Владислав Арӡынба иҳәахьан, агазеҭ Аԥсны ҭыҵуанаҵы иҟоуп Аԥсны ҳәа. Иахьа ари ахшыҩҵак мырӡкәа иаазго агазеҭ Аԥсны аусзуҩцәа риубилеи азгәарҭеит. Ҳәарада, ари ныҳәа дууп агазеҭ аус адызулара еиԥш аԥхьаҩцәа рзгьы. 105 шықәса раԥхьа аԥсышәала ицәажәоз агазеҭ иахьа аколлектив еиҳагьы аҵакы рҵауланы, хырхарҭа рацәала аус адырулоит амилаҭтә кьыԥхь. Аныҳәатә хәылԥазы иалагаанӡа иааԥхьаз асасцәеи агазеҭ аусзуҩцәеи алшара рыман аиубилеитә рыцхә аҳаҭыр азы еиҿкааз ацәыргақәҵа абаразы. Афотосахьақәа рҿы иаарԥшын амилаҭтә газеҭ еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аџьабаа адызбалоз ажурналистцәа. Убасгьы архив аҟынтәи ишьҭыхыз зықьҩыла ауаа зыԥхьахьоу агазеҭ раԥхьаӡатәи аномерқәа ықәыргылан. Ҷыдала ари арыцхә азы ԥшшәы рацәала иҭыжьыз аиубилеитә номер аԥхьаҩцәа ирыдгылан. Убри азоуп изырҳәогьы, агазеҭ аԥсы ҭоуп, иаԥхьо дыҟанаҵ ҳәа. Еиҭа 100 шықәса рышьҭахь аҭоурых иазынхараны иҟоу агәалашәагатә фотоҭыхымҭақәа ҟаҵаны, амилаҭтә кьыԥхь аколлективи асасцәеи агәырӷьаратә еилатәарахь ииасуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абеслом Кәарҷиа. Ари ахҭыс ҷыдала ҵак ду аман ажәлар рзы. Агазеҭ Аԥсны ԥсышәала иҭыҵуаз раԥхьатәи газеҭын. Уи аамҭазы агазеҭ ароль дуӡӡан амилаҭ хдырра ашьақәыргылараҟны, абызшәа, акультура арҿиараҟны. Аԥсуа жәлар рдоуҳа арҿыхара, рҵас бзиақәа, ркультуратә ҭынха аиқәырхаразы аусура ду мҩаԥнагеит. Иркьыԥхьуан еицырдыруаз авторцәа Михаил Лакрба, Иуа Коӷониа, Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа уҳәа убыс егьырҭ авторцәа ражәеинраалақәа, рочеркқәа, ражәабжьқәа, рыдраматә ԥсамҭақәа. Иуадаҩыз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раангьы агазеҭ еиԥҟьарада иҭыҵуан, ареспубликатә имҩаԥысуа ахҭысқәа аанарԥшуан, агазеҭ аусзуҩ аӡәырҩы хаҭала аибашьратә хҭысқәа ирылахәын, хҩык ҭахеит. Аԥсны жәлар рыхьӡала, хаҭала сара сыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп агазеҭ анапхгареи аусуцәеи зегьы ламыс цқьала инарыгӡо аус азыҳәа. Агазеҭ Аԥсны ҭыҵижьҭеи 105 шықәса аҵра инамаданы, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан агазеҭ Аԥсны аредакциа аусзуҩцәа Алиса Гәажәба, Альбина Жьиба, Елана Лашәриа, Шьарида Торчуа. Аԥсны Ахада анаҩстәи иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан аредакциа аусзуҩцәа Ахра Анқәаб, Кристина Инаԥшьба, Борис Қаџьаиа, Наира Сабекиа, Стелла Сақаниа, Хьыбла Аҳашба. Агазеҭ Аԥсны аредактор хада Ахра Анқәаб агәырӷьаратә хәылԥазы иацҵо дазааҭгылеит аԥсуаа бираҟҵас ирзыҟалаз агазеҭ аҭоурых. Зқьышықәсала ҳажәлар ауадаҩрақәа шырхыргозгьы, ирылиаауан ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш аиқәырхара иазхиаз, уи зыԥсҭазаара загәымшәақәа, аиҿамсқәа, аԥызацәа. Урҭ роуп изыбзоуроу иахьа иҳамоу, зхы иақәиҭу ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқаррагьы. 27 февраль 1919 шықәсазы иҭыҵыз аԥсуа газеҭ Аԥсны иаҳхысыз ашәышықәса аҩбатәи 10 шықәса ахыркәшамҭа инаркны, ҳажәлар рыԥсҭазаара иагәылагылан иаауеит. Абахә амҵан, ахаҳә шәыгәра аҽалкәкәааны, зхы ҵызхыз аӡыхьԥшьа иаҩызаха, уи инарҵаулан ианыԥшуеит, ианхацыркха аахыс мацара акәымкәа, аԥсуаа уи аԥхьаҟатәи рҭоурых мҩаҿгьы ирхыргахьоу зегьы. Доуҳатә ҭоурых азы ҵакыла идуӡӡаз ашьаҿеихгара, акыр згәы ҭахәаҽыз, аҵарадырра лашьцара анаҟә зхатәаз ҳажәлар агәыӷра ду рнаҭеит рыԥхьаҟатәи рԥеиԥш азы. Рацәак ҵуама агазеҭ Аԥсны ареспубликатә ҳәынҭқарратә усҳәарҭа Аԥсны Медиа иаларҵеижьҭеи. Уи аилазаараҿы иҟоуп иара убас агазеҭ Республика Абхазиа, аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресс. Аԥсны Медиа напхгара аиҭоит Роберт Џьопуа. Иахьа иазгәаҳҭоит амилаҭтә журналистика уасхарс иамоу раԥхьатәи аԥсуа газеҭ Аԥсны 105 шықәса ахыҵра. Ари ныҳәа дууп аколлектив рзы мацара акәымкәа, Аԥсны жәлар зегьы рзы. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Агәырӷьаратә хәылԥазы иацҵауа еизаз зегьы идырбан агазеҭ Аԥсны ҳтәылаҿы иааннакыло аҭыԥ атәы азырԥшуа хаҭала ари ахәылԥаз азы иаԥҵаз адокументалтә фильм. Иахьатәи амш, 27 ԥеруал, ҳара аԥсацәа ҳзы даара мыш дууп, ныҳәоуп. Аныҳәақәа зегьы иреиҳауп. Иахьа иҭыҵит, иахьа уажәраанӡа аԥсышәала иҟамлацыз аԥсуа газеҭ Аԥсны ҳәа хьӡыс иаманы. Амилаҭтә кьыԥхь Аԥсны 105 шықәса ахыҵразы, уи анапхгара ргәырӷьара рыцеиҩыршарц иаарыԥхьеит Ҭаҭырсҭанынтә, Ҟарачы-Черкесынтә, Адыгатәылантә, Москвантә уҳәа асасцәа. Урҭ ишырҳәо еиԥш, напҭацәыла имҩахымҵит рколлегацәа риубилеи ахь. Это вам? И, Роберт, особый символизм, который я увидел в газете «Апсны», и то, что возглавляет его такой авторитетный человек, который имеет учёную степень, это вот те задачи, которые республика возлагает на газету. И мне хочется пожелать всему коллективу, всем вам, красивым, умным людям, чтобы вы газету могли справлять и 200-летие. Спасибо за приглашение. С удовольствием нахожусь и радуюсь, как цветёт и расцветает Республика Абхазия. За вас, за всех. Аԥсуа жәлар рҩыра аҭоурых иахәҭаку, амилаҭтә кьыԥхь ахаҿра аазырԥшуа агазеҭ «Аԥсны» 105 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы адныҳәаларақәа рацәан. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иалоу ажурналистцәа зегьы, агазеҭ «Аԥсны» аԥхьаҩцәа рыхьӡала абри арыцхә гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, еснагь ажәабжь бзиақәа, ахҭыс бзиақәа ҳҳәынҭқарра иацны, шәара ишәыцны Анцәа иҟаиҵа. Дырмит Гәлиа 105 шықәса раԥхьа ус иҳәеит, ус иҩит раԥхьатәи аномер аҟны: шәааи, алада иҟоу, аҩада ҳаҟоу аԥсуаа, агазеҭ «Аԥсны» акәша-мыкәша ҳҽеидаҳкылт ҳәа. Иахьа уажәраанӡа ари аҳәамҭа амч шамац иаман иҟоуп. Амилаҭтә кьыԥхь ахыҵхырҭаҿ игылоу агазеҭ «Аԥсны» амаҵ азызуа рыбжьара иҟоуп зықәрахь инеихьоу реиԥш абжьаратәи абиԥарагьы, уажәшьҭа аҿарацәагьы. Урҭ зегьы агазеҭ анапхгара ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Убасгьы ҳажәлар рыбзазара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа зегьы ирбо-ираҳауа аҟаҵаразы шықәсы рацәала амилаҭтә газеҭ аредакциаҿы рзанааҭтә уалԥшьа назыгӡоз ауаа аҳаҭыртә шәҟәқәа иаԥсахеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.